Hello, my wonderful people. My name na Uwa. So this video una dey watch so, this beautiful baby wey dem just born so, I think on the 6th of December, na dem rescue them. This baby, dem rescue them. That's dem born the baby inside ship after dem don rescue them. So na Joe Barrett boat na rescue them. Joe Barrett team na rescue them. Although I go still play the full video for una wey the one of the people wey rescue them talk for the video. Na Italian language she take talk, but those of una wey no understand Italian language, I go summarize wetin she talk for this video. See when she dey labour. So she talk say na 90 people na dem rescue, and dem dey inside ship near Malta. So when dem rescue them, na two of them, two pregnant women na dey inside. So one for inside come enter labour. After 6 to 7 hours of labour, she come deliver successfully. The baby dey okay, but dem need medical attention. While the other one for inside still get belle, but she never born. But now, after stress for Libya and all that, before dem rescue them, the labour don start small small. So dem come call the Malta authorities, say see wetin dey happen. So for the one wey be say the labour don start, dem go give them positive reply. Talk say dem go carry the woman with helicopter comot. Then the one wey be say don born for inside so, that one get other three children. But for that one for inside, dem get negative reply. Dem say Malta authority talk say dem go carry the woman and the newborn baby. The remaining three children, dem no go fit carry them because she get three children wey be minor. One dey about 12 years old, one about 8 years old, the other one about 2 years old. Dem come talk say, how una go rescue, carry mama and newborn baby, leave the three other children wey be minor? Una wan separate them. So if una wan accept, una go accept the full family, no be only mama and the newborn baby. E no good like that. And besides, dem be minor. So dem come talk say that one no be good answer. Una just see baby, my people. So dem come talk say the only option wey dem get na to call Italian authority. So dem wan come Sicily now. So make Italian authority accept the newborn baby, the mama, and the other three children. I just pray make Italian authority accept. Dem say dem come Sicily. Just imagine wetin people dey go through. E no really easy for some people. Dem even talk say few days ago, baby still kpai for the boat, but we just thank God say this one deliver successful. And the other be say the labour don start. We just pray make that one still deliver successful. Anybody be say dem go through difficulties, I pray make God see them through. E no really easy. I wish our country good, where dem come from good, the country good, the leaders good. Dem for no risk their life and the life of their innocent children. Enter desert, say dem wan come Europe. Make I leave una, make una watch the video. Nella mattinata del 6 dicembre, con la Geo Barents abbiamo soccorso un gommone estremamente instabile e sovraffollato nelle acque internazionali. A bordo di quel gommone c'erano 90 persone e tra di loro due donne incinte al nono mese di gravidanza. Le estreme condizioni del viaggio, lo stress, la disidratazione hanno provocato l'inizio del travaglio in una di queste donne, che la scorsa notte appunto ha iniziato il travaglio e dopo 7 ore ha dato alla luce un bambino. Entrambi, la madre e il bambino, sono stabili, ma hanno chiaramente bisogno di ulteriore assistenza medica, di ulteriori consultazioni mediche che chiaramente noi a bordo non possiamo provvedere. L'altra donna al nono mese di gravidanza aveva già iniziato ad accusare le cause di questo viaggio, le estreme condizioni di questo viaggio, e ricordiamoci anche il fatto che siamo su una nave, questa ragazza è costretta a dormire per terra al nono mese di gravidanza perché non c'è altro spazio. Immediatamente abbiamo informato le autorità maltesi e italiane richiedendo una evacuazione medica. La risposta che ci è stata data nel caso della donna incinta è stata positiva, e l'evacuazione medica è avvenuta attraverso l'elicottero verso Malta. Nel caso della donna che ha partorito il bambino abbiamo ricevuto una richiesta inaccettabile nonché disumana. Ci è stato chiesto di far evacuare la mamma col bambino, lasciando indietro i suoi altri tre figli, un bambino di 2 anni, uno di 8 e uno di 12 anni. Questa donna si ritrova a dover scegliere tra lasciare indietro i suoi figli e prendersi cura della sua salute e della salute del suo neonato. Questa proposta delle autorità maltesi è semplicemente inaccettabile, oltre che illegale, violando il principio del supremo interesse del minore. La soluzione più semplice sarebbe semplicemente di far sbarcare questa donna, di trasportarla via mare a Lampedusa per poi essere trasferita in Italia, in Sicilia. Ci appelliamo al buon senso delle autorità italiane per evitare ulteriori traumi, ulteriore sofferenza a queste persone che hanno già passato 2 anni in Libia. Questa ragazza ha dovuto partorire in mare, in nave, dopo un viaggio devastante in mare. Ci appelliamo quindi al buon senso delle autorità italiane perché questa ragazza sia evacuata al più presto con la sua famiglia. I'm gonna listen. You could tell her I'm gonna listen.